Эрефтов лекулям, айом, анахну недабер, аль и ахала, вадаха, инклюжен, эксклюжен, принцип. А смотай, анахну, ништамеш бе и коронезе, бе ба бема у бе цем шимуши. Ништамеш бо, кашер нерце, ланот, аль шилок, аль шилот мису каба. На них шешла нуквуцот шеливарим,

має носха, ейх мохихімота, в ейх міштам шимба, а льзе нахну Окей. Аз з боніс таке, над хільмі мікре праті, кашер єшла нурак і худ, шельште як вуцот. Вае, на гілі басов, а нахну нахлівіться. А з боку одинко ніс таке, дугма пшута, дугма пратіт. На ніях, ще бе квуца ей, єш міс אחת, שלוש, חמש ושש. נניח בקבוצה B, סך הכל גודל קבוצה A הוא ארבע, נכון? בואו נרשום את זה. גודל קבוצה A שווה לארבע, כי יש בארבע ארבע, ארבע מספרים. אוקיי, בואו נסתכל, נגדיר קבוצה B באופן הבא. יש במספרים אחת, ארבע, שבע ושמונה. גודל קבוצה B גם ארבע. בואו נכניס עוד מספר שיש את 9, אז גודל קבוצה P הוא 9, הוא 5, וגודל קבוצה A הוא 4. נניח שאנחנו רוצים לענות על השאלה הבאה, מהו גודל קבוצה A איחוד P? זאת תשובה, תשובה חוקית, שאלה חוקית, אנחנו הגדרנו קבוצה A איחוד P, מה הגודל שלה? שאלה יכולה להיות מעניינת. אוקיי, אז אני מזכיר לכם, Ма зе омер A іхуд B? Бе квотца, ше і ігдарно та, кмо A іхуд B, яшнам кола іварім, ше нємцаєм бе A, о, нємцаєм бе B, ве, камувану, о, бе ште яхудцот. Анахну роцім носха, ше і азор лано лехашев годель шель квотца шель іхуд яхудцот. Окей, аз бо нєстакель. Кодом кол, бо ненете шіла, шіла азот мєспаріт. Аз ма єш бе A іхуд B? по квотсотен пшутот ктанот и в шарли листакель вари ли, хашефаци. Аз эй худ би, зе коли варим шеш нам оба эй, оба би, в ина эй варим 1, 3, хамэй шеш, ахат квар не спарло не талэм имэно, арба, шева, шмона Аз бэ А, и худ би, еш 1, штайм шалош арба хамэй 6, шева, шмона и варим.

Им не хабер арбе в хамеш, не кабель тейша. А фаля нахну идим, шебе эй и худби ешак шмоны варим. Техшеву регаташ су пауза, в техшеву лама кибальну тейша вело шмоны. В этом нахон, кибальну тейша вело шмона, ки сафарну ахат паамайм. Пам ахат по, в пам ахат ко. Ейх не таке не табая. Какахну годыль куца эй, Асафнули годы квутца би, весафарну и варим мишутафим паамайм. А валянах им ли спору там паамахат, но сарих ли спорахат паамай, пасарих спору то памахат. А сьеш варим шесафарну бамком памахат паамай. А сарих ли хсир кому-то иварима аэлу мисхум валахэн кейши анусхат ен хунам, нит старех лахсир микан, годыль аквуца ба эй хитух пи. מה נמצא בקבוצה A חיתוך B? כל איבר שנמצא ב-A וגם כל איבר שנמצא ב-B. כל אותם איברים שנמצאים גם ב-A וגם ב-B. בדגמה זו זה רק איבר אחד. אז מה נקבל בסוף עבור הדוגמה הפרטית הזאת? שגודל קבוצה A איכות B שווה לגודל קבוצה A פלוס גודל קבוצה B מינוס גודל קבוצה A חיתוך B 4 פלוס 5 9 מינוס 1 8 וזה Бидюк, зот бидюк чува софит. фит. Нахон шмонен. Пентај маше рейно дакшав, зот ло ухаха ле увдаа ба ше годел куца е и ход би, шава, шава ле годел куца е, плюс годел куца би, минус годел куца е хиту би. зот рак интуице. Во интуице зот и ви отану бисов ле ухаха формалит ле носха, а вальта лев атай зот носха пратит, каше решлану и худ шештек

‫שמסבירה לנו את האינטואיציה. כן? אפשר להסתכל בדיאגרמת ואן, וגם מכאן אפשר לראות אינטואיציה שמה שאמרנו נכון, אבל עדיין זה רק אינטואיציה, זאת לא תוכחה. נניח שזאת קבוצה A, ‫נניח שזאת קבוצה B. אנחנו רוצים לספור כמה יש איברים בקבוצה הבאה, קבוצה שהיא A איחוד B. הקבוצה הזאת... זה כל האיברים שנמצאים ב-B, או נמצאים ב-A, או, או בשתי קבוצות, נכון? אז אם אנחנו נרצה לספור כמה איברים יש ב-A חוד B, אז אפשר לקחת כל האיברים שיש ב-A, להוסיף להם כל האיברים שיש ב-B, אבל מה הבעיה פה? אנחנו ראינו שאם אנחנו ניקח כל האיברים שיש ב-A, נספור את האיברים האלה פעם אחת. Вас насиф, это коли варим шеш биби, не спорят, о там и варим от пам. Вас за это лану ютерми маше ешь и варим бы их и худ би. Тахен, а хели козе не старых лях сир. Бы мало хели тух би. Окей. Иван Окей, без седр гамур. Ас ахарей афсака нахту намших.